Эфирта «Вести Чӑваш Ен» кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Республикӑра чӑваш тӗррин кунне анлӑ паллӑ турӗҫ. Тӗп уяв оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Вӑл хамӑр тӑрӑхри пур тӗрӗ ӑстине пӗрлештерчӗ. Театрта пуян курав хатӗрленӗ. Хӑнасем ӑстасен ӗҫӗсене, архивсенче упранакан пуянлӑха, тӗрӗ музейӗнчи экспонатсене, тӗрлӗ картинӑпа Чӑваш кӗнеке издательствин паха кӗнекисене хаклама пултарчӗҫ. Уяв патшалӑх шайӗнче иртрӗ. Иртнине аса илсе пурӑнсан, паянхине сыхласан, ыранхи пирки шухӑшласа паян хастаррӑн пӗрле утсассӑн, паллах, эпир пуласлӑха хамӑра мӗнле кирлӗ пек тума пултаратпӑр. Тӗрӗ кунӗ валли Пӗрле ятлӑ сурпан ӑсталанӑ. Ӑна хатӗрлеме пур районпа хуларан маҫтӑрсем хутшӑннӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе кашни вырӑнти илемлӗ эрешсене пӗрлештерекен сурпан пулса тухнӑ. Ӑна автономи юбилейӗ тӗлне ятарласа лартнӑ композиципе Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ кӑтартрӗ. Сегодня, в день чувашской вышивки, большая работа, сурпан пӗрле перед нами. Чаплӑ ӗҫре Зоя Акчуринӑн тӳпи те пур. Вӑл сурпанӑн пӗр пайне 4 кун тӗрленӗ, Йӗпреҫ районӗн чысне тивӗҫлӗн хӳтӗленӗ. Эпӗ ак сурпан пӗрле акцине хутшӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ хам чӑваш пулнишӗн мухтанатӑп. Эпӗ чӑвашла тӗрлеме пӗлетӗп. Тата эпӗ кунта килсе хамӑн юлташсемпе, тӗрӗҫсемпе тӗл пулнӑшӑн савӑнатӑп. Уявра республикӑри чи пултаруллӑ ӑстасене Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ медальсемпе тата культура министерствин тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗҫ. Тӗрӗ кунӗ малашне чи юратнӑ уявсенчен пӗри пуласса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Чӑваш халӑхӗн паян асамлӑ кун. Эпир пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне уявлатпӑр. Чӑваш тӗрри пирӗн кашни ҫыннӑн чӗрине хӑйӗн илемлӗхӗпе кӗрсе юлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич инициативипе пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра чӑваш тӗрри наци шкулӗ йӗркеленӗ. Эпир шанатпӑр, вӑл ҫак шкул пире ачасен ҫӗнӗ ӑру мастерсене ӳстерме пулӑшӗ. Каҫра ҫитес ҫул тӗрленӗ Чӑваш Ен картти ҫӗнӗ проект пуҫарасси пирки пӗлтерчӗҫ. Ку вӑл ҫавӑн пек иккӗмӗш ӗҫ пулӗ. Пӗрремӗшне Альгешри паха тӗрӗ фабрикӑри тӗрӗҫсем 1937 ҫулта Пӗтӗм Союзри ял хуҫалӑх куравне хутшӑнма хатӗрленӗ. Ӑна ун чухне Екатерина Ефремова художник эскизӗ тӑрӑх 12 маҫтӑр пӗр ҫулталӑк ӑсталанӑ. Ҫак пысӑк ӗҫ каллех мӗнпур район-хулана пӗрлештерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Елена Михайлова, Вадим Владимиров.